Aris Munandar, kawoe bak rumoh ma keuh hai aneuk bajeuet, ie boh Yahudi. Ie boh Yahudi nyang beungéh-beungéh keu lôn, lôn peureute aneuk bajeueng lahé thon 90. Peureute aneuk bajeueng lahé thon 2000. Ha? Aneuk korupsi. Aneuk PKI. Peureute aneuk bui duek. Alah, hai Aris bangai. Kawoe bak rumoh ma keuh Aris Munandar. Kawoe bak rumoh ma keuh ka tanyong biak. Soe yah keuh aneuk bajeueng. Ie kréh bijéh-bijéh Yahudi laknatillah. Lôn kajak geureuntak, lôn kajak mop. Lôn hana peue kajak mop, ikeunoe kayue ba presiden keunoe, ha? Keunoe kayue ba lagée utusan siasanon. Nyang siasanon nyang ka lheueh jiteubar fitnah, nyang ka lheueh jitudoh lôn teroris ISIS jinoe. Ha? Kayue ba lom. Nyang yue peurintah, yue kirém bék dua droe, nyang uroe nyan thon nyang ka, nyang padum likot, na padum droe kirém intelijen keu lôn. Nyoe yue kirém 20 droe teuk. Na yue kirém. Nak diinterogasi lôn keunoe. Hana peue kajak teubar fitnah keu lôn, hana peue kajak mita keusalahan lôn, hai binatang Yahudi keu lôn. Deumi bak kapeutheun ulama jahiliah keuh? Ha? Kateubar fitnah ateueh lôn barang keupeue nyan, siasanon nyang ka lheueh jiteubar fitnah keu lôn, ék jipeutanggong jaweueb lah. Ha? Soe na ék peutanggong jaweueb nyang ka lheueh jiteubar fitnah? Dipeureuté ulama-ulama jahiliah. Peugah nyoe peugah jéh. Ilôn kupeutanggong jaweueb donya sampoe akhirat. Bék pike kiban Abu Syik nyoe, setiap pembicaraan lôn banmandum kupeutanggong jaweueb. Kon peureuté bijéh-bijéh Yahudi dum. Peureuté kaum-kaum munafék dum. Hana peue kajak peubenci droe, lôn kon peungecut dan kon peunakut. What?